Ku enter mi alma, ku enter mi bida. Asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo ke ta di mi. I mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Si bo tende un dande sona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Chapi bari ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan. Lilisa un bachi bachi di konta mi hendenan. Si bo tende dushi si manda ta mi hendenan. Si bo wana wapu mailon esei ta mi hendenan. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo inchan ta mi hendenan. Yanche corner veinte tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sente sente ta mi hendenan. Dia di rincon ku wapa meta mi hendenan. Subi serita marupa hunga wegui dos para. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, sa kita nan fiesta, sanger nobo a yega. Chio, Ay aki, ay Kiki. Laga nan bebe, laga nan gosa. Ate, ah, ate kota pin. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Dushi. Oh, yeah, yeah. Chanso. Con la mano arriba, mueve la cintura. Uy, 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 uy. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, chio. Si Bon nochi, bon nochi, bon nochi. Nos hende The Shining Light. Nos ta on, nos ta on, nos ta on. E programa tan gusta tur djamars anochi The Shining Light. Kaminda nos ta pone lus positivo riba tur lokual ku ta positivo. I awe nos tin un programa hopi positivo mes. Mi ta kere ku e programa ki mi mes tabata buska e manera ku hopi tempu mi pa mi entrevist'é kaba, pero mi no por hañ'el. Pero via via mi logra tòg pa mi por hañ'el awe na nos plataforma di entrevista ku nada menos nada mas ku Jurgen La Cruz. Mi kasá, felis anochi. Felis anochi. Felis anochi na tur esnan ku ta den nos sintonia. Danki di te awe nochi un bia mas huntu ku nos den The Shining Light. Anto kaminda nos ta ban kòmbersá awenochi ku un di nos yunan di Kòrsou ku ta hopi positivo, anto no deskonosí pa hopi di nos. Anto awenochi nos ta ban papia ku Jurgen La Cruz. Mi ta beniut. Sí, nos Mi ta den espektativa eigenlijk for di dia ku nos a papia kuné, òf ku bo a papia kuné, tin zoiets van, oh, bor. Anto bo sa, e ta haciendo un manera, un manera bo bisa, un gira Sí, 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 e ta, e ta bezig ku un, no, e ta den un gira europeo, paso e no a keda den Hulanda so. Anto Jurgen ta, mi ta follow e, anto E ta ta, e ta ta, e ta ta barco mi ta kore poko, a ta kore ayera. Ayera e ta ta di Amsterdam den loft, den loft boto di ku ta kore den e grachtennan. Love boat e yama? Bo tin sigur? No, esun, bo ta kòrda esun ku nos Ah, lover. yama lover. Lover, ok, bo komprende. Anto e tabata ei anto pa kolmo e kapitan di e di e boto ei tabata ta un yu di Kòrsou, dus tabata hopi great pa bo a pa bo mira, dus bo a sinta wak e maya tremendo. Dus E laga nos, laga nos, laga nos share e programa. Laga mi kuminsá mi estudiante share, share e programa. Share, share pa mas hende mira nos programa. E programa aki ta bai ta hopi, hopi great pa kòmbersá ku Jurgen La Cruz. Nan ta bai tin un konsierto dia djes, ta djeseis no? Djeseis di april aki. Sí, Jurgen and Friends. Agradesido, un, un konsierto ku mi ta kere ku sigur, sigur no ta algu ku lo bo ke pèrdè, pero Mi ta pidi boso na e momentonan aki share, share, share. Mi wak, mi tin Ludmila Stamper ta bisa, yes, mi ta on, on, Dios bendiciona e yonkuman aki mas y mas, tur ora, cada dia, den sus, den tur circunstancia, Dios ta cu bo, Jurgen La Cruz. No, Jurgen aki ta. Madame Lupe tambe ta on. Madame Lupe tambe ta on. Nos wak, lo mi wak nos subi Jurgen mesora riba tarima, pasobra nos ke perde hopi tempo, nos por combersa cu Jurgen La Cruz. Jurgen, feliz anochi. Feliz anochi. Feliz anochi, Jurgen. Feliz anochi. Mi ta bezig wak e introduccion, anto. Mi so ta mi so ta smile lo. Mi so ta smile un rato aki. Maya masha pret mes. Hopi leuk. Dus nos stay. Nos stay. Feliz noche boso tambe. Bon bini den nos programa um, The Shining Light. Kami nos ta pone tur lokual ku ta positivo riba um, riba tur positivo eigenlijk. Pero trouwens, nos bai, nos share e programa. Mi sa ku bo share kaba. Si, si, ami share kaba tambe. Share, share, mi ta pidi tur hende share. A Shomara tambe ta on aki. Shomara La Cruz tambe ta on. Ey! Famia di Famia! famia Roland y Jurgens. Oh, famia di Ro famia Roland y Jurgen La Cruz. No, no, no. Famia Rollins. Ah, Rollins. Let's give Famia. let's give nos nomber dus. Famia, famia. Bon bo hasi kos ei, famia. Rollins, dubbele L I N S. Dubbele L I N S. Ke ke shaki. Pero in ieder geval. Un saludo pa bo, hermana. Konta ku bo. Dios bendiciona bo, bo kas i bo famia. Hey, bon bini Jurgen, bon bini nos programa. Konta, konta bai na Hulanda, konta ku bo vakansi. Hopi dushi, hopi dushi, mi no tin nada di keña. Ma bi Hulanda awor ki ta pa di dos bia, pero e bia aki tabata hopi mas dushi, manera boso ta bisa, mi ta bai diferente kaminda aparte ku nos tin e konsierto, pero mi ta probecha tòg di bai diferente kaminda. Bo sa tin hende ku ke mira bo, bo ta bai serka nan. Anto ami ta, mi mesun kos ku esnan di programa Shining Lights, mi ta gusta por ta move, bo sa wak e kos tan positivo, topa hendenan ku ta bezig bon na na Hulanda aki. Anto mi ta haña algu masha, masha, masha leuk mes pa mi hasi. Sí, ta hopi great. Hopi Sí. great. Ayera ora m'a mira bo, bo tata na België poko dia nai, pero Sigur na ayera ora België. bo mira bo riba boto ei, e kos ei tabata ta hopi great. Kon bo a Sigur, sigur. eksperensi'é, Jurgen? Bon, atrobe, bo sa, mi tin, mi tin mi, mi tin un famia na Hulanda aki, anto di ku nos ban subi riba boto, mi tin ku ne bon ban, pasobra tur, tur kaminda ku hende bisa mi bai, mi ta gewoon sali bai, no? Anto nos ta subi bai, Anto nos a kere boto e un shor am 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 hulandes ta papia diferente idioma. Despues ora mi ta korda e ta papiando e di ya kom op dushi. Anto el a bisa un guy despues mi tin ku mi sobrino dushi dushi si ta manera ta un hende di Kòrsou no. Despues mi di kasi ku di kapitan. O konta nos a sigui bai e kapitan ta papia despues des hulan ingles ku kos na papia el a menshona un palabra papiamentu mi di bo sa laga mi dilanti mi ta sigui a question from where are you El a kuminsá splika mi, ya, do you know the ABC? El a kuminsá splika mi na ingles. Mi di ku ne yave di Kòrsou mi ta. El a bira asina kontentu. E di, ya, bo a kon drecha mi dia pasobra bo no ta haña por ta yu di Kòrsou ta subi riba boto aki fásilmente tur ora. Anto nos a sigui, nos a sinta kombersá henter e ruta, nos a keda kombersá, punta mi kon ta na Kòrsou. Anto achteraf a resultá ku tabata un persona ku un par di aña pasá mi a toka na un Entiero di su famia mes. Dus achteraf nos a bin mira ku ta wende ku ma ma yega hasi algu p'e kaba. Anto Gina nos a sigui kombersá te al fin di dia ma kore e ba e boto tambe ku mas ku mi ke men di shen pico hende dje no. Ma mira bo trae stuur Mas tras di. Sí, tremendo. Sigur no. Hopi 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 great. Ayorga bo nos ta bay kombersá un beki tambe over di e konsierto ku ta bay tin aki na Hulanda. Sí. Pero prome ku nos yega tin nan mi ke pa nos sera konosí ku Jurgen, hopi hende konosé bo komo e bruder, e bruder di Kòrsou, e bruder, Sí. e bruder positivo, Sí, um, sigur, ku ta sigur. traha na CMC. Um, pero ban, ban un biki mas den tempo pa esnan ku no konosé Jurgen La Cruz. Ken ta Jurgen La Cruz? Si nos puntra bo asina i bot uit. Bon, ken, ken ami ta? Mi ta un persona ku un, un aktitut hopi positivo, un, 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 un aktitut di gratitut semper. Um, mi ta bai den hopi den pasado, pero mi a pasa den hopi kos den mi pasado, anto mas howe pa mi ta un persona positivo den bida. Den tur lokual ku mi ta hasi, tur hende ku konosé mi sa ku mi ta un hende ku ora por ta tur kos ta parsi ta hopi malu, mi ta e hende ku ta manera bin e parti kos tòg mira e kos bon den e kos malu. Mi ta un persona ku ta gusta yuda, mi ta un persona ku ta gusta yuda hende duna informashon, esnan ku ta vòlg mi riba Facebook konosé ku semper mi ta duna informashon òf mi ta mi ta trese kosnan positivo. Dus un palabra mi ta un un hóben hopi positivo, humilde. Anto esei ta un kos ku mi ta para semper p'e, pasobra tin bia bo tin neigen di por ta bo sa haña fama, anto hopi bia nan mañana ta bisa kos a subi bo kabes. Anto esaki ta un kos ku mi a focus, ni maske kuantu fama mi haña, ni maske mi bira un dia milionario of wat dan ook, mi ta keda e mesun persona ku mi ta. Así ta mi orashon tur dia pa mi por keda humilde. Anto esei ta lokual ku mi ke manera gewoon sigui kompartí ku tur hende ku dal den mi tambe. Ok, ey great. Yo si nos tin bai bak den tempu, yo riko ta di kua bario bo ta? Unda unda bo a nasi na Kòrsou? Ami, ami ta, ami ta mucha, mucha di banda bou mi ta, en principio Dokterstuin, pa ta mas exacto, dus mi ta un hoben di banda bou. Um, si ta algo mas pret mes, sombra semper ora mane, bo sa bo tin, tin bo ta atende ku patiënt, anto nan ta bira bisa bo, um, broer di banda bou bo ta, anto si semper algo ku ma, ku ma gusta, pasobra mi ta bisa ku hende di pariba, pero nos mas siña na banda bou, respet pa hende, feliz dia, señora, meneer, anto mi ta di barrio di Dokterstuin, uh, mi ta cuatro ruman parti mama, parti tata nos no tin mas tanto, pero di parti mama, nos ta cuatro ruman, tres ruman, un ruman muhé. Anto si, así ta, mi di banda bou, Dokterstuin. Okay. Awor nos bai, nos bai un di background, bo, e parti ku estudio nan ku bai hasi tambe, e parti bijvoorbeeld di músika. Um, nos bai den e parti di estudio. Um, um, kiko ta e skolnan ku Jurgen a pasa? Jurgen awor ta un, un verpleegkundige den e area di um, um, intensive care. Intensive care, si, si. Bon, pa mi por konta esei, laga mi pone asina aki. Laatst mi skirbi Facebook, mi tin mas o menos 14 aña den enfermeria, 12, 14, si, mas o menos den enfermeria. Pero si mi bai back, mi por bisa ku mi tin mas ku 20 i piko aña den enfermeria. Di kon mi ta bisa esaki? Pasobra for di edat hopi mas yòn, m'a eksperimentá ku mi eksperensiá mi mama, um, na operashon robes riba dje, kual ku esei a pone ku te dia djawe e ta biba den Bethesda. Dus mi mama den rolstoel, um, hopi hende konosé riba Facebook tambe, Shirley La Cruz, um, hende masha positivo, pero di for di e tempu ei, mi ta kòrda mi tabatin 7 aña, anto mi mama mester bai hasi operashon hopi grandi, el a hasi operashon na Kòrsou, el operashon bai malu, despues mi mester bai um, Colombia pa wak ku nan por yud'é, anto e temporada ei m'a keda den um, internat na Kòrsou, so, nos tabata nos dos ruman so, e momento anto mi ruman a bai afó, etc. Anto nos m'a keda den internat un tempu, anto einan tabata un parti ku m'a sigui ya un tiki desaroyo wat betreft musikal. Mi ta kòrda e tempu ei serka meneer Romeo Heyer, um, anto mi tabata bai skol tambe m'a les serka meneer Jurek Bertat, kon e kosnan básiko. Anto promé ku si tambe m'a les serka un señora Annette Perez, si tabata gewoon di iglesia, tabata les di blokfluit. Anto verder, semper mi a bisa mi, um, door ku el a bira malu, bisa mi bai den enfermeria. Anto mi ta kòrda despues si, mas o menos un aña ku el a bin Kòrsou bèk, for di einan m'a kuminsá yuda mi mama. Dus den kaso aki ku mas o menos 8 pa 9 aña, ya kaba mi tabata gewoon manera baña mi mama. Anto foi chikitu m'a kuminsá kuné. Dus e periodo di mama malu na kas, ku wijkverpleger ta bin a dura asina tantu, dus ku ta foi chikitu mi tabata duna kuido na mi mama. Anto di einan mi mama bisa mi semper tin ku bo bai den enfermeria, pasobra en prinsipio ta bisa mi den enfermeria semper tin trabou. Pero achteraf ku despues yega mas leu ku m'a studia enfermeria, el a bira algo ku mi ta mira komo trabou mas, pero mi ta mira gewoon komo un hobby, pasobra mi ta gewoon stima duna kuido. Dus esei ta lokual ku mi ta haña tòg al fin di dia m'a skucha di mi mama, ora di bo mama i bo tata i bo dia no ta largu den mundu aki, dus m'a skucha di mi mama, anto awe mi por bisa berdat, si mi ta un enfermero trahando den kuido intensivo. Pero pa mi bai bèk, um, m'a bai skol semper na banda bou, dus m'a bai den kas ki um, Sint Skol, sali djina m'a bai Alice Juliana, m'a bin Barber bèk, um, Sint Joseph, um, Sint Joseph no, Joseph Civilis. Anto ora m'a kaba Joseph Civilis, dus ta VSBO, m'a sali bai Ancilla Domini, kual tabata na banda di skol Mele, m'a bai einan, anto sowieso m'a skohe pa verzorging. Anto den mi karera tin hopi kos ku a pasa sowieso, dus mi kere programa ku ta hopi kòrtiku pa nos por papia over di tur esei, pero m'a bai a verzorging, despues di nan mi ta kòrda, um, mientras tanto mi ta bai skol semper tabatin e parti ku mi mama ta malu. Dus semper tin e parti ku mi mama ta malu, mi mama ta na kas, e ta na kuido, e ta bai hospital, el a biaha bai afó, el a bai Hulanda. Ke men di semper mi mama tabata un proseso di hopi aña ku tabata gewoon malu, anto den rolstoel, riba kama, bañamentu, lanta martugá, tin mi ta kai na kas, mi ta ku lanta. So, ami ta esun di mas grandi di mi famia ku mas forsa, suppose. Anto, eu semper tambe ta suku manehisa mi mama, etcetera, kon aki. Anto, m'a sigui bai den enfermeria, eu m'a bai um, skol Elige Martir. Elige Martir, e tempu ei na Suffisant, anto m'a hasi bejaardenverzorgende, kual si tabata 3 aña. Anto na skol semper nan tabata bisa, kiko ta lokual ku bo ke bai hasi, kiko lo bo ke bai ta lokual ku bo ke bai hasi. Anto mi ta kòrda semper mi bisa nan ku dos kos mi ker hasi ta, promé, traha riba ambulans, pasobra mi ta gusta e kos un mundu. Anto ora m'a sigui bai, E kos a kambia, so mi a yega eksperensiá un den intensive care, anto ora mi a mira e kuido intensive care, mi a bisa ku eigenlijk mi ke traha den intensive care un dia. Dus esei ta pas fo'i di mi ta bai skol Elige Martir, dus mi a pone e focus ku un tempu mi ta bai yega einan òf mi ta bai yega na ambulans. Ora mi a kaba ku skol, e parti ei ta ku mi tabata kore stage tambe den Cas Huguenots, mi a traha den Bethesda, mi a traha den wijkverpleging, dus einan atrobe mi a sigui forma mi mes e parti pa ta un enfermero. Anto mientras tanto tambe e temporadanan ei ku mi tabatin mas o menos dieseis, dieshete aña, mi a kuminsá toka den banda, mi a toka den diferente banda, tempunan ei un parti esnan konosí ku mi a toka den dje tabata D-one tabata mi ta kòrda nan mes a toka den karnaval ku rumba band. Dus mi a pasa e proseso tambe di toka den farandula, anto esei ta un parti ku nunka mas mi lubida. Mi ta toka den misa promé, pero despues mi a bai toka den farandula un tiki. Kon tal, mientras tanto mi ta bai skol mi tabata toka, dus mi tabata kombiná skol ku tokamentu. Dus mi ta kòrda temporada di tumba nan aki mi ta yega kas tres ora di martugá, lanta trempan bai skol, wou kòrá kòrá, semper nan pensa ku ta huma mi ta huma, dus Den tur es tema pasa den dje. Ora mi kaba Elige Martir mi bai kuminsá IFE. Dus e ora mi bai hasi verpleegkundige, kual tambe tabata un proseso di kuater aña, kual tabata un mion desishon ku mi a hasi pa mi a sigui bai sigui studia. Mi a bai IFE, anto mi ta kòrda na 2012 mi a kaba IFE, anto mi ta splika un par hende lastu ei, ora mi a kaba IFE, lokual ku mi a hasi, mi a skibi mi solisitatie, mi a bisa ku mi ta solisitá pa mi traha den hospital, Pero ku e meta pa mi bai intensive care. Dus mi kisa e kuida asta di mi Facebook kaminda pone, foi ora mas ki mi solisitatie mi a bisa kaba ta unda mi ke logra mi bai traha. Dus mi a pone un meta for di einan. Mi a kuminsa traha na hospital na 2012 pa kolmo e temporada ei mi tata dus prome dia ku mi a traha Mi a kuminsá traha na hospital, mi tata tambe tabata opgenomen riba e mesun afdeling ku mi a kuminsá traha. Despues ku a hasi hopi onderzoek, a bin resultá ku mi tata tabatin kanser. Dus tabata algu masha, masha duru mes pa mi, pasobra awo mi ta bezig kuminsando trahando, anto ei riba mes mi tata bin. Mi tata bin opgenomen riba, dus mi ta mi ta sa mi ta tene tur informashon di mi tata ku e ta malu, kanser, Nan ta busca mi tene cuenta cu cu mi, pero al fin di dia bo ta sa tur e cosa cu ta pasando, no? Despues di nan, mi mama tabata e temporada ei caba si den Bethesda, despues mi tata tambe den Bethesda, anto achteraf na october 2017 si mi no ta era, no 2000, e bergüenza mi ta acordando, 2000, 2000 algu, 2000 algu, dus dus mas o menos 2013 mi kersa, mi tata bin fayesé den Bethesda. Mi ta kòrda trahando mi am Bethesda kon mi mama bisa mi Joren, bo tata kabi fayesé, tabata algu hopi duru pa mi, mi a pensa ku mi por a sigui traha, pero mi por a sigui traha. Despues e koleganan a mira ku mi no por a traha mas, mi a bai kas. Pero así su largo kòrtiku, dje nan mi a sigui desaroyá riba afdeling, mi a bai ta riba afdeling di kurason despues, coronary stroke unit, na CEOS, ora mi a kaba djina mi a mira ku hey, ta bayendo mi ta gusta, mi ta gusta e trabou mas tantu, anto kada bia bo ta mira ku por ehèmpel bo ta bo ta bo ta subi di un nivel bai un otro nivel, ora mi a bai na afdeling di kurason mi a mira ku hey bo sa ki ta pasa, aki mi a siña na e afdeling mi a siña hopi, mi a siña hopi di kurason tambe, pero mi ta sinti ku mi tabata ke hou mas, pasobra mi ta ripará ku por ehèmpel un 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 kolega ku ta riba riba un afdeling normal bo ta mira ku e yudansa ku e por e por bid a un pashènt ta limitá. Dus tin sierto límite bo por yuda un pashènt. Ora mi bai na afdeling di kurason, mi por hasi mas tantu kos te na un límite atrobe. Anto ora mi a mak mei ku mi koleganan di awor aki ku ta ta riba intensive care kuantu kos mas nan tabata hasi, mi di nò, mi tin ku sigui bai. E ora na 2015 mi a bai afdeling intensive care kual ku tabata gewoon E soño ku mi tabatin for di dia mi tabata studiante a bira realidat. Dus bo tin ku imaginá bo ku tur dia ku mi ta bai riba intensive care, mi tabata gewoon djente afó pasobra mi tabata gusta e trabou. Tabatin momentonan duru tambe ku mi ku mi a yora, sí, pasobra bo sa tin bia e kosnan ta difísil bo atendé kuné, Pero tabata e departamento cu mi tabata kier a traha riba dje. Anto e ora ey mi a traha sigur, te mi fui 2019 riba Intensive Care, na 2019 mi a caba mi haci mi opleiding Intensive Care cual mi ta Intensive Care verpleegkundige awor aki. Anto esey ta mi trabou dagelijks, awor cu mi di vakantie, dus tur e periodo di covid, tur e cosnan cu a pasa na Corsou, e hopi hende cu a fayece, dus mi tambe a forma parti di esey, hopi hende sa tambe tabatin e parti cu mi a bay afó pa na Sint Maarten maya covid bin Kòrsou bèk. Dus einan tambe suppose a hasi mi masha konosí mes pasobra mi a sali. front page, kual tabata un kos ku a pasa mi asina tantu, pasobra komo a pone un kos riba mi status, mi a bisa nan ku ey trankil mi ta hopi bon, so ta ku sinku shen message mi haya, ora mi a ponelo ku mi a kere ku ta djis pa mi hende di message mi haya riba tur e e live streamingnan, Vigilante, Extra, riba tur haya mi den front page. Pero al fin del dia e bon tabata ku hopi hende a manera Kier pa mi hasi orashon pa mi, kual mi a apresiá masha, masha, masha hopi mes. Anto, aparte, nos den estudio ke ta bai, aparte ku mi ta IC verpleegkundige, aparte esei mi a hasi diferente, diferente kos mas. Dus, en parti enfermeria, mi por bisa, mi ta mas mihó den kuido ku mi ta den muzik òf den kualke otro kos ku mi ta hasi. Paso, mi a sòru semper pa mi por ta bon informá pa mi por yuda mi pashènt mas mihó ku mi por. Anto mi ta kere voorlopig mi ta keda traha komo un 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 bruder si, un bruder ku ta yuda hende. Kiko destino tin pa mi, mi no sa ainda pasobra awor ku mi a yega Hulanda tambe tin hende bisa hey bo tin ku bin Hulanda tambe pasobra nan mester di bruder pero esei ta den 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 futuro mi ta kere si. Ok. Jorge bo a menshona awor anto Bo a menshoná e lié, pero mi ta kere ku mi ke para ketu riba riba dje un ratu. Bo a menshoná bo mama tabata malu, anto for di for di un hóben di mucha di di ocho aña ya kaba tin kuida bo mama kaba. Anto for einan bo tabata tin e pensamentu ku lo bo ke bo ke kuida bo ke kuida hende òf bo ke hasi e trabou di kuida hende ei. Pa bin bèk den esei yo komo mucha di ocho aña bo wak bèk awor aki no solamente bo ta bisa ku bo a kuida bo mama pero kiko ta e kosnan ku Ba siña di e temporada ei ku a forma bo ku lo pa hende ku bo ta awe, Jurgen? Ma ma mira ma mira kompleto e proseso di mi mama, dus ma mira kon mi mama tabata un hende ku tabata kèr pa mi, dus mi ta kòrda mi ma mi mama kume promé piano pa nos, dus ami ku mi otro ruman kume promé piano ku nos a laga mi kuminsá bai lès, anke mi no bai lès hopi, dus mi mama e tempu ei a hasi hopi kos, dus mi mama ku mi tata anto, anto despues mi mira e proseso kon mi mama a drenta outo bai hospital, Anto Gina tabata ultimo bia ku a mir'é kana bon eigenlijk. Pasobra un doló tabata den su lomba, anto el a bai, anto mi ta kòrda awa na wowo, mi bisa, Mama, no bai operá, mi tabata chikitu. Achteraf el a bai operá pa su doló ku e ta tin, anto e kos a bai robes. Anto e ora mi a mira el a pasa den hopi proseso, el a bini kòrda na kas ku tur na gips, anto mi a mira un hende ku tabata yuda mi, di ripiente no por a yuda mi mas. Anto mi a mira ku, ey, awor aki ta ami i mi ruman òf komo famia ta nos ta esnan ku ta bai sigui yuda nos mama ora aki. Anto ami ta esun di mas pegá na mi mama, anto ta p'esei ora e Miami ku, hey, Ta p'esei fo'i chikitu mi tabata hopi zelfstandig tambe. Dus, manera wak esnan ku konosé mi sa ku, por ehèmpel, mi ta hasi masha masha hopi kos. Dus, den un dje kosnan ku mi a siña sigur ta kushiná. Dus, mi ta fo'i chikitu, mi ke sa ku nuebe aña bien ariba mi ta kushiná ratu kaba. Mi a kushiná Hulanda aki, un hende bisa mi, Jurgen, bo tin ku bai Kòrsou, bo tin ku kuminsá bende kuminda. E ku bo tin ku hasi? Lo my bruder. Ke mende ta un kos ku mi ta kere ku mi mama a siña mi fo'i chikitu, anto achteraf mi por a, fo'i chikitu mi por a kushiná p'e bèk tambe. Kusha pa mi ruman un tiki mas grandi pa mi. Anto, esei e parti ku mi a pasa ku mi a yuda mi mama, a yuda mi forma mi ku mi a bira un hende hopi mas stabil den bida awor aki. Dus stabil ku mi sa kon pa take care di hende. Anto mi ta kere esei tabata e parti bon tòg ku mi a siña komo hoben ora mi tabata kuida di mi mama. Ja. Anto, anto Jurgen, bo mama, pasobra Mi sa mira bo en berdad skibi hopi pida pida rato cos di bo mama, pero um esey ta forma a forma bo tambe mi ta kere pa bo tin hopi balor na hende, hende muhe, um con trata hende pasobra hopi mi por comprende tambe den e formacion ey um bo tin un hende cu un curason hopi um bo tin un curason hopi dedica, hopi amor, hopi. Sí. Sí. Sí, sí, esei, esei ta berdad, esei ta berdad. Um, mi ta mira, mi ta mira, dus, bo, bo bisa por ta hende muhé, pero e ta en general. Mi, mi tin un corazón semper pa yuda. Anto tin bia, tin bia hende bisa mi, Joro, bo tin ku tene kuenta tambe, pa bo no mane am, am, tin bia yuda dimas, anto por ta lubida bo mes. Dus, por ehèmpel, den kaso ku bo esnan konosé mi sa ku mi ta kasá, saludo pa mi kasá Romay de la Cruz, Stasia. Anto kiko ta pasa? Awor el a kustumbrá ku mi. Dikon? Pasobra tin momentunan ku martugá bo ta mira mi telefòn ta ring. Anto por ehèmpel bo ta haña bo ta haña por ta un persona ta bai mi, Ey Jurgen, mi yu ta malu. Kiko mi por hasi? Mi ta yamando dòkter, mi no por keda kla. Martuga ki ora ku ta un hende mami un hende ta malu mi ta lanta bira sprenchi sprenchi wak kon mi ta hasi yud'ele. Hopi di mi kantantenan ku por ehèmpel ku ta kanta huntu ku mi asina nan tin un algu ku ta pasando nan ku nan ta sinti nan sigur nan ta bira yama mi. Awor mi hopi bia mi ta bisa nan kòrda bon mi no ta dòkter pero nan sa ku lokual ku ta pasa ta hopi bia ora nan yama mi por ehèmpel Mi ta bisa nan un kos, despues nan bai dòkter, nan tende ku e dòkter bisa nan kasi mesun kos atrobe. Anto kiko ta pasa, e e parti pa mi pa mi por kèr di hende e ta un kos hopi hopi haltu den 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 mi mes. Dus ta un kos ku si algu pasa ku mi aki for aki, mi ta wanta ku e e e e gesprek aki, e entrevista aki, mi ta bai yuda hende. Dus asina mi ta eigenlijk. Dus hende Dios ta na prome lugar, anto gewoon hendenan rondó di mi, famia ta hendenan ku mi ta pone semper atrobe semper kla pa mi bai yuda nan. Ja. Sí. Awor, a yega un momento ku nos bai parti di Covid, ku bo tabata papia ale ta hendenan por kuende bakuna ku des diferente pida kos, pero a momento a yega ku bo mes a haña Covid. Sí, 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 sí. Bo mes tabata papia un biaha mira bo ta tin un kaminda pa graba riba kama mes. Exactamente, sí. Bo kama ku bo mes tabata tin covid. Konta nos e temporada ei pasobra awor no solamente esun ku tabata duna informashon e mes ta tin e e ta tin ku wòrdu yuda pasobra e mes a haña covid. Ok, tabata un un temporada net ora covid a kuminsá na Kòrsou no tabatin hopi covid ainda. Nos tabata kon hopi trankil despues mi kisa nos haña un pashènt di covid ku a bin fayesé despues tambe. Anto despues di nan a sali oportunidat pa bai yuda na Sint Maarten. Dus mi ta kòrda koleganan ku ta traha na Hulanda bisa mi, ey Jurgen, nan ta buskando am kolega na Sint Maarten. Anto e ora ey ami a gou manera tuma mi bai dubes ora na hospital pa mi bai yuda na Sint Maarten e ora ey. Pasobra nan tabatin mester di intensive care verpleegkundige. E ora mi bai Sint Maarten, kual M'a eksperensiá tambe na Sint Maarten kon duru tabata ku Covid. Dus promé ku Covid yega Kòrsou, ami a eksperensiá na Sint Maarten ègt kon e tabata ta despues ku nos a yega na Kòrsou. Ora mi bai Sint Maarten tabata un bon eksperensia pasobra ki ta pasa, nos souiso ta un intens nos ta un hospital hopi mas grandi, dus al fin di dia bo ta bai ku bo eksperensia einan pa por duna e koleganan ei tambe un support laga nos bisa. Pero Lamentablemente na Sint Maarten no tabata mesun desaroyá ku nos wat betreft kamer di isolashon ku tur esnan ei. Anto mi ta kere a base di esei sierto momentonan den nan ta den e parti higienis, labamento di man òf bo tin ku habri porta òf koleganan tin beta kana sin mondkapje, bo tambe bo ta kita un mondkapje bisti otro, bo ta topa ku kolega. Anto mi kisa den esei òf por ta ku pashènt mes bo no por bisa yunga sigur no bai ele, den esei lamentablemente m'a pega ku covid. En principio mi no a spanta ora mi pega cu covid, pero di repente dia pa dia mi ta ripara cu hey, mi ta birando mas malo. Awor kico ta pasa? E proceso ora mi bira malo como como un verpleegkundige mi tene door en door. Dus mi sa precies kico ta pasa, ora cu aki pasa mi sa kico otro ta bay pasa. Anto ora cu a cuminsa pasa mi tabata traha cu sowieso mi ta traha cu mas dokter, mi di speke luz bek un rato aki. Sí, sowieso door ku ma Ok, mi lus a paga un rato, mi ta kere ta bon ta ainda si? Ta bon, ta bon, si. Sí, door ku mi ta traha ku mas dòkter, dus nos tabata keda den hotel, mi ta traha ku mas dòkter, dus tabatin ègt un dòkter ta bin wak mi, konta ku mi, etcetera. Ante ora ei mi ta bisa dòkter, tene ki, awor aki no ta bai na bon, mi ta kere mi tin ku bai hospital, pasobra bo tin ku imagina bo e Problema mas grandi bo ta haña ta problema respiratorio. Cual mi a cuminsa ripara cu mi rosea cuminsa bira cortico, mi ta cana bay, mi ta bisa e coki no ta normal, e no ta normal, anto mi tin cu nesina aki, mi tin cu bay hospital. Anto mi a cuminsa pone mi familia na Corsou cu hey tene aki mi ta, no, mi casa den casa aki mi a cuminsa bisa hey mi ta malu pero mi ke bo keda trankil, aunke mi sa cu mi ta hopi malu, pasobra ya caba mi a cuminsa pensa ok si mi sigui asina aki probablemente lo mi tin cu bay worde intuba, pasobra mi no por hala rosea mas. Anto mi miedo tabata ta ku dor ku mi a traha einan, tabatin dos intensive care. Tabatin intensive care di Sint Maarten, dus e koleganan di Sint Maarten, kual nan no tabata wak pashènt di covid. Anto tabatin un parti afó ku tabata e merikanonan, esei tabata wak e pashèntnan di covid ku ta bai riba intensive care. Anto ami ta riba e afdeling di intensive care parti paden, promé ku nan bai intensive care mes riba. Anto kiko tabata pasa e kos ku a dami miedu pero mi no a papia nunka ku tur e pashèntnan na Sint Maarten toentertijd ku ora nan bira malu ku nan wòrdu intubá nan tur ku a bai intensive care kaminda e otro hende tabata wak nan. Tur a fayesé. Dus einan, einan, einan bai na hospital, mi, mi, mi a kuminsá haña miedu. Mi a kuminsá haña miedu pasobra mi ta manera e, e, mi no tin yun kolega di mi na Kòrsou ku ta na Sint Maarten ku mi bisa tende ki ta pasa, mi ke boso keda keda gewoon aki nan serka mi, wak mi pa mi sa ku mi ta sigur. Dus e tabata un momentu ku mi tabata mustra di ta trankil, pero den mi mente mi sa kiko por pasa ku mi. Wow. Anto einan m'a kuminsá voorbereid mi mes. Mi ta kòrda ora m'a yega hospital e ora ei, m'a bai m'a bai kue nos a bai hasi CT scan, anto akinan mi akinan tabata e momento ku m'a spanta mes, ta ku ora bo haña covid normalmente bo ta haña ku bo pulmon ta bo ta haña un ontsteking den bo pulmon, anto ku bo alamente lo seta bira difísil. Pero covid ta bin ku dos kos mas aserka, bo por haña problema ku kurason Òf bo haña problema ku stòling. Anto lokual ku ami haña tabata ta ku mi haña problema ku stòling kual den kaso aki mi haña lokual ku nan ta bisa un long emboli. Ja. Ata mi na Sint Maarten ku covid ku long emboli. Na Kòrsou tin bia ora un pashènt bin ku long emboli bo sa dor ku bo ta mak mei kuné asina hopi bo ta bo ta bisa e ta manera un time bomb. Pasobra un pashènt por ta papiando bon bon ku bo, anto un ora pa otro bo ta haña lehon ku ta den un reanimatie settings. Anto hopi bia un pashènt ku haña un lung emboli grandi, e pashènt ta bin fayesé. Pasobra ta gewoon sera bo pulmon kompleto, anto bo no por respirá mas. Na Sint Maarten ku covid i ku lung emboli. Den caso aki Dios gracia m'a drenta un bon seguro di Hulanda, m'a bisa nan cu absolutamente mi no por keda Sint Maarten. Nan no keda manda mi Corsou pa nada di mundo. Awor m'a cuminsa yama Corsou, m'a cuminsa bisa nan tende ki mi tin cu bin Corsou pasobra si mi mester bira mas malo cu antes cu intuba mi, mi tabata sa sigur cu lo mi muri 200%. Anto mi ta corda na Corsou Aparte, ya, mi ta kere mayoria sa, mi ta wende ku ta kere den Dios masha hopi mes. Anto mi ta kòrda mi orashon tabata, pasobra ora covid a kuminsá bin, mi kasa tabata masha nervioso mi trabou kon aki, òf ora mi kabi traha, pa mi, pa mi homennan kita tur paña, kita paña, kita koe pia pafó bin paden, aunke e trabou mes bo ta baña si, pero e ta semper nervioso, no. Anto mi a bisa asina aki, wak, mi ta mira asina aki, si mi mes haña covid un dia, mi orashon tabata, si mi mes haña covid un dia, Yuda mi ku por ehèmpel mi por skapa dje covid. Si mi no skapa dje covid mester mi tin ku muri, laga mi muri gewoon den Dios. Esei ta mi orashon semper, pasobra al fin del dia morto ta un kos ku hopi di nos tin miedu dje. Si, mi tambe tin miedu di morto, pero mi ta kere mas bien ku morto tin mas ke bin, pero si mi ta si mi konfiansa ta den Dios, e miedu ta kita. Anto dado momento na Sint Maarten esei ta esei tabata mi lokual ku a hasi mi trankil. Mi di ta pasa, mi tabata hasi orashon mas tantu ku nunka. Mi tabata hasi orashon mi kisa un sinku pa seis bia pa dia nei. Bo a komprondé? Anto tin bia ta den e temporada ei ta temporada ku bo ta bini bo ta roga riba Dios mas tantu, eh. Bo ta hala mas serka Dios. Exactamente. Anto ki ta pasa? Al fin del dia a resulta ku mi por a bin Kòrsou bèk. Mi por a bin Kòrsou bèk, ora mi bin Kòrsou e momento ei Tabata e momento ku tur kos a bai viral, ma komo ku tabatin televishon pará ta grabá na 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 airport ei ku Airport, ya, sí. e bruder di Intense Care Sí. a a yega a yega Kòrsou, m'a bin ora m'a yega Kòrsou mi tin ku bisa mesora m'a haña un pas, m'a haña un pas paden, pasobra mi no a mira yun famia, mi no a mira nada, pero e simpel hecho ku m'a yega Kòrsou mi ta kòrda despues dos kolega di mi a a a take over di mi, dos dos kolega di afdeling normal abou, Na take over di mi, mi ta mane e e mi ta contento di mira boso anto e manera como e manera como a bin Kòrsou tabata gewoon den un un saki plastic den un baki di plastic bo tin ku imagina bo e plastic ta sinki den bo kara anto ta dos ora i piku mi a keda den e kos ta kasi tres ora pasobra fo'i na hospital den kami den dje mi sa para warda mi no para rosea sol bo tin rosea kòrtiku oxigeno bo tin tin oxigeno ta kita e tabata un kos mi ta bisa e kos aki Dios yuda mi pa mi por gewoon pasa pasa dor di dje pasobra normalmente ora bo ta bai afó bo ta hopi bia mayoria bia si nan tin intensive care bo ta bo ta nan ta bai den koma pero ami bin Kòrsou letterlijk nan ta drumi asina aki sin por move bai un kaminda pa kolmo mi kurpa ta grandi. Anto esei tabata un dje eksperensianan di mas teribel ku mi por a pasa den dje den mi bida. Tabatin mas kos, pero esei tabata un dje staba ta bisa, Bo sa, lo mi no ke pa yu hende pasa den dje. Achteraf, mi a yega Kòrsou, mi a sinti mi, mi dòkternan a bisa ku mi, direktor di hospital a bisa ku mi, anto e momento ei mi tabata sinti mi komo manera, ey, mi a yega kas bèk aki, dus awor aki pasa loke pasa, mi ta oke, mi ta na kas. Bo a komprondé esei. Si mi mester bira mas malu, mi sa ku mi koleganan ta ei riba, nan lo bai take care èkstra bon di mi. Anto esei tabata mi proseso eigenlijk ora mi a haña covid. Anto ki ta pasa, ora mi a rekuperá di covid, ta tin momentu mi di, bo sa ki ta pasa, mi ke kon legu mi trabou aki. Pero despues ku ora mi a kuminsá ripará, so mi mester a keda den isolashon un par di dia, ora mi a kuminsá ripará ku kasonan a kuminsá subi, mi koleganan, nos ta den grupo, mi koleganan ta kon a man na kabes, mi di, e e no, mi tin ku bai traha bèk. Mi tin ku bai traha bèk pasobra mi sa kiko nan ta pasa den dje, pasobra mi a kaba di pasa den dje na Sint Maarten tambe. Anterior mi di ku dòkter, bo sa mi ta sinti mi hopi bon aki, anto mi ke ègt bin traha. Dus promé ku mi tempu na isolashon mester a pasa, mi a kuminsá traha mesora bèk, pasobra atrobe E ker pa hende ta ei semper. Anto mi koleganan ta tin mester di mi e momento ei tambe. Awo Jurgen, bo sa bo ta menshona un kos i mi ta agree ku bo ta papia di dje. Hopi biaha nos ta bisa ku e kuido na Kòrsou no ta dje bon ei. Hendenan ta bai bai hopi afó, bo sa, pa diferente tipo di kos. Abo ku traha di dje, bo ta bisa mi, bo ta lo bisa mi e ta bon sigur, pero ban para kèt riba esei. E kuido di Kòrsou Awor ku boso a nos a kambia di e hospital bieu pa e hospital e hospital nobo. Komo bo komo bo kualifiká nos kuido na Kòrsou, Jurgen? Laga mi laga mi laga mi ponel asina aki. Mi no ke papia hopi, mi no ke papia hopi derover di di hospital pasobra awor aki mi ta for vakansi anto normal bo mes tin e e e e protokòl ku nan mes ta hasiel pero mi ta bisa bo mi ta bisa bo por ehèmpel di mi di mi departamento di departamento kuido intensivo den e pandemia esaki mi ta papi'el kon ku hopi orguyo den e pandemia nos haña ku hopi hende a bini nos for dje afó hopi hende a bini nos for dje afó anto na e momento ei nos a ripará riba ki nivel nos ta bisa trahando na Kòrsou esaki mi ke pa ken ku ta si nan ke nan ta kuenta nan ta share mes pero nos nivel di kuido na Kòrsou ta hopi mas haltu rond mundu. Esun ku ke ta kere mesei. Dikon mi ta bisa bo? Bo ta ripara ku, por ehèmpel, un hende ta bin fo'i nos ta tin hende di London, nos tabatin hende di Afrika, nos tabatin hende di Spaña, hende di Portugal, nos tabatin hende di Nigeria, hende di Ghana, nos tabatin hulandes. Anto kiko ta pasa? Bo ta ripara ku hopi bia ora nan bini, Nan ta bin siña serka nos, nan ta bin siña hasi masha kos serka nos, pasobra kasi rònt mundu e nan ta kustumbrá ku semper tin un dòkter riba e departamento, kual asina mester ta bèrdat. Pero na Kòrsou, awor ku el a kambia bèrdat den hospital nobo, nos tambe tin nos dòkternan ku tur kos, pero bo ta mira ku hopi bia e dòkternan tin manera, nan tin neiging por ta manera kon manera even hala atras pasobra nan sa ku Nos ta asina bon eduká di tantu eksperensia ku nos tin ku nos por wak e pashènt sin nan mester pará einan asina e ki manera pa bisa kiko mester pasa. Souiso nos tin nos grensnan komo verpleegkundige, pero e dòkternan tin hopi konfiansa ku nos den Kòrsou. Anto e koleganan ku ta bin for djafor ta bisa, Wou, si boso a mester bai por ta nos pais, boso lo bai boso lo por bai yuda por ta na hospital masha hopi mes. Anto e ora mi ta komprendé dikon por ehèmpel ora mi Sint Maarten, nan tabata ke mi keda na Sint Maarten. Na Hulanda mi a eksperensiá ku mi a bai na hospital anto ora nan tende kuantu kos nos ta hasi aki na Kòrsou, nan ta manera haña gana di tuma bo mesora. Anto hopi bia Jammer genoeg na Kòrsou tin bia enda papia malu di nos, papia malu ku e kuido ta malu akinan, laga nos bai Colombia hasi kiko. Ku tur respet pa tur hende awor ki ami bo bisa nan ku e nivel di Colombia kompará ku Kòrsou e ta bibi kai hopi chikitu. Colombia tin por ta mas sentronan ku nan por yuda hende ku etcetera etcetera ku kos ta aki, pero e kuido ku ta duna na Kòrsou ta un kuido hopi hopi mas altu ku hopi kaminda rònt mundu. Dus esei mi por bisa awor aki pasobra mi tin ervaring dje esei tambe di plus di otro koleganan ku ta bin na nos pais. Danki, Jurgen. Si, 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 sigur, si. Danki. Danki di a bisa esaki. Si, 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 si. Ami no a bai kuido mi de laster añanan aki pasobra mi ta biba akinan, pero mi ta hopi kontento di tende esaki pasobra Si, sigur. bo ta in the field Anto abo konosé trabou, anto nos mester dje pa tende pasobra bo ta tende asina tantu rumor, asina tantu kos, anto tin ora e kos ta bira un tiki alarmante. Si ta tin hasta bisa ora nan drenta ora nan drenta hende ku covid drenta hospital tur tur ta muri ta tin ta tin koe ta wòrdu bisa tambe tur hende drenta covid hospital ta muri ki ta pasando na hospital ku tur hende ta muri Ora geloof ik niet. pero teniendo esaki mi ta kontentu ku bo ta Exactamente si. Si. Sí. Digo, mi no ke mi no ke papia hopi di hospital, pero esei No, no, berdad. no, bai, nos, Mi nos, con nos ta clarifique hospital. ku berdad nos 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 koleganan wak semper a trobe si por miyon. Anto mi ta bisa eerlijk tambe, berdad tin bia bo ta haba un kolega ku no ta masha vriendelijk ku pashent. Berdad tin un hende ku no ta masha fuerte den nan den nan dedikashon pa wak pashent. Esei tambe ta berdad. Bo ta haba esei. Dus ta bisa mi papa pa mi departamento mes, mi sa ku ora un hende bin, mi sa ku nan e bon trato. Anto mi sa ku tambe tin bia ta bin, nos tin por par di kolega por ta tiki ferfelu rònt mundu, den tur kompania, bo ta yele. Den tur kos. Dus tur hende sa ku esnan ku haña kuido serka ami, mi sa mira un par un par ku a bin live ei tambe, mi hende ku haña kuido serka mi nan sa ku nan ta haña bon kuido sigur, sigur. Bo a komprondé? Si. E tremendo. I ora ku ban bai riba e parti di músika pasobra bo ta un tokadó di bo ta toka piano, bo ta toka mas músika instrumento tambe òf piano so? Bo sa, sí, mi toca mas instrument tambe, sí. Mi ta kòrda kuantu, pero mi ta toca mas instrument, sí. Ok. Bo a menshoná un ratu sí, pero di unda e e pashon a lanta? Pasobra bo tin bo tin hendenan tambe den bo famia ku tambe tambe ta biba e kaminda di músika ku bo heredá di bo mayornan algu asina? En prinsipio, semper for di mi tabata chikitu, mi ta kòrda tabatin un piano den mi kas, pero yu hende tabata tok'el. Yu hende tabata tok'el presis. Mi ta kòrda mi mama tabata mane hasi algu manera e kanta, pero no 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 nada mashá. Anto, semper tin un piano si. Anto mi ta kòrda, tur mi rumannan por a toka manera un kantika, mi ke sa Vadria kòbra e piano. Koe ta tur mucha ta tok'el. Anto, ami semper ta da gusto ngara e piano tambe. Anto, mi a bai kuminsá bai lès di blòkflùit, ami ku mi ruman. E ora mi a kuminsá bai lès di blòkflùit, mi tabata kuantu aña? Mi tabata chikitu. Nan a bisa ku eigenlik mi no por vòlg e lèsnan pasobra mi no ta bezig ta komprendiendo over di nota. Dus pa mi kisa kita een kwart ku konaki, al fin del dia ami gewoon keda bini, pasobra ta les teoria teoria tabata haña, te dia ku nan a parti e blokfluit. Ora nan a parti e blokfluit, e nan ku tabata bon den teoria ei, bo a kuminsá supla blokfluit mion ku nan tur. Te dia djawe mi ta supla blokfluit. Bo a komprendé? Anto despues di nan e shon ku tabata duna les di blokfluit, E a kuminsá yuda mi, Annette Perez, un shon ku ta masha gradisí mes na dje. E a kuminsá yuda mi ku e parti di lesamentu di piano, pero tabata kòrtiku pasobra mi mester a bai afó despues. Anto djinan m'a sigui riba mi mes. Dor ku bo tin manera, bo kuminsá siña toka blòkfluit, bo ta komprondé melodia hopi lié. Anto mi tabata ku manera purba di toka tur melodia riba piano. Esei a kuminsá yuda mi pa mi por a kuminsá toka. Anto On the way, hende a kuminsá mustra mi kos. Mi ruman mamber tambe a kuminsá toka piano, el a bin toka den banda ku mi. So, e ta mustra e kos, e ta bin kas ta train, mi ta wak for dje. Wak e ta toka, ora e keda for dje piano, purba di tok'el, purba di tok'el. Anto tiki tiki, hende a kuminsá mira e talento den mi, anto otro hende tambe a kuminsá serká, ey, bo sa hasi kiko, hasi kiko. Mi ta puntra hopi. Esnan ku konosé mi den kuido, den músika, den tur kaminda, mi ta puntra, mi ta puntra. Te ora mi sa algu pa mi sa ku ey si mi sa e kos ke awor aki si. Anto dertussen e ora ey mi ta toka blokfluit, mi ta toka piano, mi ta toka un tiki kitara, mi ta toka un tiki bas, mi ta toka un tiki saxofoon. Dus tur kos mi toka un tiki eigenlijk. Pero piano ta esun ku mi ta domina mas mihó si. Ok, ok. Ma mai un, mai un pregunta, tin un pregunta ku puntrando aki ku bo ta famia di, Yorga ta famia di Rubén y Gregory de la Cruz. Bo sa, E e e Ruben i Gregory Cruz nan mi hopi konosí. Ku nos ta famia serkano di otro mi no por bisa sigur awor ke si no. Ok. Pero mai ki tin e nomber nan e mas bia si, mai ki tin e nomber nan e mas bia. Ok. Nos tin un di bo kansionnan, un un di bo último kansionnan ku nos te laga nos laga nos introdusi den un ratu. Esaki ta Si. Konfia Mi. Si. Mi corazon ta si dolor, mi no ta mira niun salida. Hopi cos mi a purba, pero mi no ta mira e luz. Mi amiga ta comprende, mi amigo ta husga mi, pero mi mama a bisa mi, mi yu confia Dios. Confia Dios den e momentunan difícil. Tremendo, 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 Masha Jurgen. bunita Hopi mes. hopi bunita. Jurgen, kita e momento ku so a bisa bo tabata kanta tambe, um, bo a kanta den diferente banda. Ki e momento tabata ku bo a skohe e parti di be kanta pa toka pa Dios? Um, laga mi pone asina aki. Foi chikitu, foi for di chikitu ma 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 nase den misa. Den kas mi ta mi ta mi ta um, bishita iglesia adventista. Um, foi chikitu, foi chikitu mi tata be misa ku nos djasabra mañana trempan. Nos ku nan mitad di mitad di ocho kuminsá drecha, foi djabièrnè nos kuminsá ke parti di aprende di saba. Dus foi chikitu esei tabata gewoon den nos. Anto ki ta pasa ta lo siguiente, mi por ta hopi sinsero ku bo kon esaki a bai. E te temporada ku mi a kuminsá toka blokfluit, ku mi a kuminsá toka un tiki piano, mi no por a toka bon ainda. Anto mi ta kòrda un suseso a pasa, un suseso a pasa un bia na misa. Anto mi ta kòrda hopi kombersashon di hopi hende ku a papia derover di misa etsetera. Mi tabata na un iglesia, nan tabatin programa di hóben. Anto mi no por a toka piano bon ainda, pero si mi a kuminsá skucha di ki mas mi dus af en toe mi ta toka lokual ku mester wòrdu toká, e ta sona bon. Pero despues si mi pone broa un tiki. Anto mi ta kòrda un shon a bin bisa mi, Bo sa Jurgen, miyon bo no mishi ke piano si bo no por toka ainda. E momento ei, mi kesa mi tabatin por ta dies, diesun aña ei. E momento ei tabata un dje momentonan ku e kueda mi masha duru mes. Awel, mi ta kòrda esei tabata e último dia ku mi a mishi ku e piano ei. Anto mi a bisa mi tata, pasobra ki ta pasa mi no kere misa mas tampoko. Anto sí tabata e momento tambe ku mi a disidí di gewoon bai toka, laga nos a bisa den farándula na Kòrsou e temporada ei. Pasobra mi hende di inglesia no a balorá lokual ku mi tabata bezig ta hasi, pero enan ku tabata den farándula si a mira, ey, oportunidat, e gai aki, mi siñ'el, e ta bai siña. Anto esei tabata e momentu ku bèrdat mi a bai toka den farándula, nan ta bisa hopi bia den mundu, pero den farándula mi ta yam'el gewoon pasobra Tur mi kolega músiko tambe ta idea nan ta toka. Anto e ora mi a toka den farandula, djei nan mas siña. Despues di manera sigur manera un manera un kuater, sinku aña ku mi a toka den farandula, mi kier por ta un tiki mas tantu, mi ta lubida esaki yunka mas. Bo ta kuminsá bira un tiki mas konosí. Awèl e mesun señora ku a bisa mi, hey, no toka e piano ei, tabata e mesun señora ku a bisa mi, Jurgen, ki dia bo ta bin toka na ingles acerca nos? Bo sa? M'a keda wak, m'a keda wak, mi di bo sa kua ke pasa basta aña pasá, laga mi, laga mi bai toka numa, pasobra anto bo e e kos malo ta mi no ta kòrda, mi ke sa yunka mi no a bisa el kon kuantu efèkt e kos tabata tabatin riba mi, pasobra hopi bia komo hende bo sa bo ta bisa un palabra un mucha un palabra bo no sa ki efèkt e tin riba e mucha, ta bisa mi ta wak masha bo mes kiko mi ta bisa un mucha. Anto al fin del dia m'a bai toka af en toe, nan ta sa ku mi ta toka por ta den farandula si, pero nan ta invita mi af en toe bin toka sombra den den iglesia eigenlijk en general en general tin hopi tiki musi musikante vooral pianista tin masha tiki mes. Anto ki ora m'a stop mi ta kòrda tabatin un temporada ku mi tabata tokando den e tempu ei Fasad, Fasad, si, Fasad. Mi tabata toka lokal ta yama Matinee, anto mi ta kòrda mi ta toka, mi ta lubida yunka mas, mi tabata mane tokando, anto gewoon mi mente a manera gewoon manera keda ketu, dus e banda tokando, mi ta tokando ketu bai, pero mi mente a manera gewoon manera kita for dje musika, anto manera mi ta manera mi a pensa hey, mi mi no ta tokando kaminda mi ta supos di toka, mi ta supos di toka den iglesia pa Dios, anto esei tabata e momento segun mi tabata Ultimo bia ku mi a toka ègt den manera fiesta. Anto djeinan mi ta kòrda mi a kuminsá bai so pasobra mi a konosé un bon amigu di mi, Benjamin Manuel, saksofonista. Anto djeinan nos a manera kon kuminsá bai misa. Anto e ta e ta papia over di Dios ku mi, mi ta mas grandi, e ta papia yen koe Dios ku mi. Anto sin sa ku mi tambe ta mesun iglesia ku mi tabata bai. Anto djeinan nos a kuminsá bai misa, mi a batisá bèk etsetera ku kosnan aki. Anto einan mi a kuminsá toka den iglesia bèk. Anto despues djeinan Mi no bai toka tumba mas, mi no bai toka ègt den fiesta mas. Heel af en toe, heel af en toe, si wende mira mi un dia por ta am perfecto of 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 fuerza dos a toka, nan bisa mi toka, mi ta bira toka gewoon trankil hè, pasobra mi no ta mara mi mes a mi ta toka den iglesia, anto mi no bai toka por ta un kantiga ku un par di hende, pasobra E problema ku mi tin eigenlijk ta ku hopi bia nos a pone hopi kos rondó rondó di inglesia, sabiendo oke ku ta di inglesia bo basi kiko bo basi kiko. Anto kiko ta pasa mi ta mi ta sintiendo ku e kos ei bo ta kon koriendo ku tur hoben ku tur hende for di inglesia. Dus ta p'esei ami ta bisa bo sa un hende un hende ku sinti sinti bo tin ku bo tin ku dun'é bo tin ku dun'é amor pa e sinti kiko kiko ta korekto p'e hasi. Si bo bai pone preshon riba dje, ah no si bo bai toka bo mi akinan bo ta kore ku e hoben ei. Dus. Ora mi a mira ku hey, mi no ke ta kina mas, mi mes tuma e desishon, laga mi sigui hasi músika gospel e momento ei, kual ainda mi ta hasiendo tambe. Ya. Anto bo ta bo tin ma ma subi riba YouTube, mi no sa kuantu video bo tin grabá ku hende ta kanta huntu ku bo. Nan a mustra manera un esaki manera esaki ta un ku a ora mi a wak e. Yanira. Tin un unshon presente den e santuario, tin un kietut den e atmosfer. Bin entrega bo karganan na Kristu, pasobra su presensia ta kinan. Tremendo paso a dikon mi ta pone esaki paso tin manera den e kaso aki e e e juffrouw aki ta un ta kanta un kantante no? Si. Pero tambe bo ta haña manera un manera algo asina aki tambe. Si. Na momento ku bo ta yegando na bo metanan, tin bia bo tin ku wak pa bo no trompeká i Dios pidi dolor wak pa bo no entregá. Bida ta siña bo no stop di spera kosnan bon. Lanta, stop di lamentá. Perseveransha i konfiansa den Dios, siguransha i hopi amor ta loke ta hiba nos bèk na nos metanan. Nos ta lanta i sigui avansá. Hopi bia nos ta permití dolor. Mi a pone dos video aki dis pa un pa pasobra den e kaso pasobra mi konosé esun promé ku ta un kantante e flou ku mi no esun mucha ku mi no konosé pero un stem un stem tremendo anto tin diferente ku ta kanta huntu ku bo ku no ta masha bekend ainda pero konta nos ku unda kon bo ta topa nan of Ok, ok, bon, bon, bon. Kuantu, kuantu minuut mas nos tin? Ok, wak. Ta lo siguiente, ta lo siguiente. Esaki mi ta haña algu hopi, hopi importante. Um, hopi kos ku mi ta hasi ta kosnan ku a pasa ku ami mes den mi bida. Dikon mi ta bisa esaki? Um, semper mi ta, mi ta bai, mi ta bolbe bai den iglesia atrobe. Semper den iglesia tabatin sierto hendenan so ta hasi sierto kosnan. Dus e persona aki semper ta e ta subi riba pulpito. Ora mi ta bai misa yunka mi no subi riba pulpito. Semper ta ekis persona so ta toka. Yunka mi no a manera invita wòrdu pa mi ègt toka ofisialmente. Semper ta sierto hende so ta hasi sierto kos. Ora tin por ehèmpel un konsierto, semper ta sierto artista bai tin konsierto. Semper ta ekis persona, semper ta e hende ei. Anto mi di hey e kòki eigentlik e tin ku e tin ku kambia, e tin ku wanta. Ki ora otro hendenan ta haña un oportunidat? Anto mi ta kòrda mi a kon kuminsá cover, mi a kon lètterlijk kuminsá cover, so hopi bia awor aki tur kos ta bai manera ora bo cover kuantu likes bo ta haña, kuantu love bo ta haña, kuantu views, despues lo bira kuantu views, anto ami a djis a shele, pasobra mi ta bisa pasobra ta pasa, mi ta toka mi kos pareu ta kanta, anto mi ta kon kuminsá cover ku nan. Di ripiente e kos ei a kuminsá bira hopi mas konosí. Ora a kuminsá bira konosí, mi a kuminsá haña hende ta kuminsá manera inbox mi, ey mi ta gusta bo videonan, bo sa mi ta spera un dia mi ta por kanta ku bo. Tur message ku tur hende ku message mi riba am riba Facebook tur mi ta kontestá. Pasobra bo ta ku hopi bia komo artista tin hopi hende ta message bo anto hopi bia nan nan ta kontestá e nan ku a message nan. Pero ami letterlijk mi ta subi mi inbox ok lawa ken a message mi. Mi ta duna e nan aki un kontesta. Anto despues di djinan, ora mi keda cover, mi cover a cuminsa bira, a cuminsa cu hende conoci, por ehempel, Ronailis Casimiri, Herrien Brazil, ken mas tabata conoci e tempo ey? No tabatin hopi hende conoci e tempo ey, dus mi a keda cover hopi cu mesun hende eigenlijk. Despues, mi ta kere tur sobra hende a cuminsa scucha di mi. Anto mi ta corda semper na cas tabatin un par di hende cu mi a bisa semper cu mi ta spera ooit cu lo mi por manera toca cu nan. Anto mi por bisa un dje aki tabata Licia Lispier. Semper mi a bisa, ey bo sa, mi tin gana di toca cu Licia Lispier un dia. Anto mi ta corda mi a toca den un cor, mi a toca den cor Santa Famia, mi a toca den iglesia catolico tambe. Anto taps mi a chance di toca cu Licia Lispier. Licia Lispier ta gusta cu mi ta toca. Mi ta kòrda kon presis, pero nos a krea un band ku otro. Mi a beta ku den otro band di Reflection, pasobra mi toka Reflection tambe, mi toka tambe. Lisha bin kanta, anto djinan mi a yega kuminsá kòvra ku Lisha tambe. Anto tiki tiki bo ta ripará ku e gremio di nan ku konosé mi, di kantantenan ku konosé mi, a kuminsá bira mas grandi. Despues mi ta kòrda ora mi a yega serka Lisha Lispier, Madalyn Tony Sherman, mi a bin atendé ku yen hende mas. Anto di einan ora mi a kuminsá mira ku hey, Bo ta bisa ku bo a bira hopi mas konosí, ku hopi hende mas aserká. Dus hopi artista bisa, ey, ki nos a cover algu? Pasobra di repente bo ta mira ku mi views ariba YouTube, Facebook kuminsá subi, mi ta cover ku hende, pero despues semper ora por ehèmpel ora un mucha manera bin inbox mi, mi ta bisa graba un cosa mi tende. Enton ora mi scucha cu ey berdad e mucha ke por canta, e ta un chance. Tin hende ami cu a yega bin canta cerca mi cu no ta canta dje bon, pero sikiera un manera toca cu nan pa nan sinti cu hey, e ta muito ward bo sigui purba si. Pero por ehempel si un hende canta hopi fo'i tono, mi ta bay graba algo cune pa pone riba Facebook, pasobra esey tambe por daña su carera eigenlijk. Bo comprende? Pero di einan mi a kuminsá cover, dus si bo subi riba mi Facebook, bo ta mira yen hende ku por ta yu hende no ta konosé, pero ku nan ta kanta masha bon mes. Anto lokual ku mi ta haña bon, kere mi, Giovanni, mi ta esa e kòki ta pasa tur ora. Mi ta pone un mucha muhé kanta, e mucha muhé ku bo a kaba pone awor ku yu hende no konosé, m'a ponele tres hende a bisa mi, ey, ken e mucha ta? Mi ke pa e mucha bin kanta ku mi. Anto tin diferente di nan, tin diferente di nan, boso tin bia bo ta e mensahenan, mane tin sigur mane un tres hende ku a yega kanta ku mi, ku awor ke ta kanta den otro banda, a bai kanta ku otro hende den misa, anto esei ta ami su satisfakshon, esei ta lokual ku mi gusta. Mi kitarista den mi banda, Novian Bartolomeus, anto e las el a bisa mi un kos, e di ku mi hòmber dje ku sa awor ke ta tokando den un dje bandanan basta konosí na Kòrsou, di di mi ta kòrda presis awor aki kon e mi banda. E di ku mi hòmber dje ku bo sa, danki Dios bo a kere den mi ku awe mi ta haña tur e gigsnan aki. Anto ora el a bisa mi koe bo sa ma para kende manera e e pa bo mira no bo ta hasi gewoon manera bon eigenlijk anto bo ta mira kon esei ta manera un bendicion pa otro persona. Anto semper semper tur esnan ku konosé mi den mi concierto semper semper tin un artista nobo semper ke meni bo no ta haña yun concierto di mi ku ta Liesje Lispier, Veanira, Angelique Klooster, Veanira Renny Leefrak so bo ta haña. Mester tin un artista nobo mei mei di tur e kantantenan ei. Anto na 2018, 2000, no, 2019 mi a pone un Gospel Song Festival kual nos a pone un audishon, nos a hasi algu tiki ofishal, nos a pone un audishon, masha hopi hende a bin kanta. Anto den fo'i nan nos a selektá diesinku. No tabatin ganamentu òf pèrdèmentu, pasobra mi no ta kere den ganamentu òf pèrdèmentu. Mi ta kere gewoon bo ta siña. Anto e for di e diesinku muchanan ei, nan tur haña un trofeo serka nos. Anto esnan ku a pèrfòrm mas mion, nos a Nos a tuma sinku di nan ku a bai kanta ku nos den e konsierto. Anto ora nan a bai kanta den e konsierto, Alicia Lispier, Veanira Reed, nan tur a begeleid e muchanan aki pa nan por a kanta den e konsierto. Anto tabata un eksperensia nobo pa nan. Anto esei ta lokual ku mi ta bisa Ojalá nos tur ta hasiel. Ta besi ta besi manera, por ehempel awor aki mi ta menshoná un artista di Aruba, Jeon. Mi ta gusta masha lokual ke ta hasi. Aunke ta ku artista, pero e ta e ta manera wak e artistanan tambe ku ta manera upcoming, anto bo sa e ta gewoon trèk nan. Por ehempel, un dje mucha muhénan ku ta kanta hopi nèchi riba Facebook, mi ta menshoná su nòmber aki, Heidi Hansen. Ta un mucha tambe, si bo bai bèk bo ta mira kela cover ku mi riba Facebook, pero ta un mucha muhé ku masha miedu. Anto awor aki, mi a mira ke mucha muhé ke kanta ku Jeon. Ora mi mira e. kanta ku mi ta mane e e pa bo mira ei no e mucha ke sigui progresá el a sigui pone su kosnan riba su Facebook e tabata hopi shai anto awor ke el a kanta ku un Jeyon bai Aruba hasi konsierto enton esei ta lokual ku ami ta haña un satisfakshon den dje. Anto ta p'esei semper ora mi ta cover no ta mind ku bo ta artista grandi chikitu òf un òf bo ta beginner si bo ta kanta si bo tin talento mi ta kanta ku bo pasobra mesun kos ku Por ta dia ami tabata chikitu mi no haña oportunidat tan fásil. Ami bai buska e oportunidat, ami si ke duna un otro persona un oportunidat pa e por yega einan. Ya, sigur sigur. Tremendo. Bo sa, Jurgen, lokual ku bo ta bisando, anto den e trabou tambe ku bo ta hasi komo komo un bruder, mi ta kere ku bo ta bezig ta hasiendo algu manera bo tin un yamado pa ku esei, pa otronan, bo sa, pa bo, pa otronan tin un oportunidat pa nan por mira ki nan propósito ta i e otro banda un kuido pa duna un hende amor pa e por, bo sa, den e momentunan ke tin mester ei. Pues ta algu hopi bunita, hopi, hopi tremendo. Sigur, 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 sigur. Mi ta kere ya, mientras tanto ku mi ta rosea di bida, lo mi sigui hasi shor sort di obranan asina aki pasobra mi sa ku el ta un bendishon den otro hende su bida tambe. Dus, esei lo mi sigui hasi gewoon ku un kurason semper abrí. Awo, awo wak, nos yegando al final, kasi final di nos programa, nos ke bai e parti di e konsierto agradesido. Pero tur kos na manera, den e paso ku bo ta bekend, bo ta un bekend persona na Kòrsou, tambe bo ta yama bo ku hopi hende tambe ku Por ta no ta gusta bo style of no ta gusta bo mes. Kon Jorge La Cruz ta bai ku kritiek of e bullynan ku ta bully tambe tin e. Kon abo ta gaat om ku tipo kos asina Jorge? Giovanni, bo no ta imagina bo cuando bia por ta cu hopi cos cu a pasa, hopi hende no sa, hopi hende mira mi contento, pero hopi hende no sa cu bo ta yora tin bia, eh, bo ta echt letterlijk yora gota gota asina aki, anto mi ta cora, mi por duna bo un voorbeeld, por ehempel, trahando den den trahando por ta den hospital den cuido mes cuanto hende mi sa cu a yega papia hopi malo di mi eh por ta mi ta yen osea tin hende mas bo cu bo ta gordo papia yen cu malo di bo anto ki ta pasa e malo ta cu hopi hende cu ta papia bo sa e cos ta yega na bo orea facilmente bek pasobra tin hende tambe den e meme djene ey tin hende tambe cu ta mane nan ta mane nan ta worry cu nan ta kier papia anto bo sa nan ta mane bisa bo sa ki ta pasa Jurgen Mi no gusta ku tal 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 kos a pasa no hende a papia riba bo. Anto e koe kasa pa hopi tempu. Anto di un parti mi ta bisa mi ta beta hopi sinsero ku bo, di un parti doordat ku den mi bida hopi hende a balotá mi for di tempu mi ta bai skol ta tin dosentenan ku a bisa ku Abo no ta bay logra mas. Bo ta bibi probablemente un drop out. Dus semper den mi bida tabatin e hendenan aki pa gewoon purba di kibra mi. Anto mi anto mi mi ta mi ta yama e aki un reverse psychology. Dikon reverse psychology? Pasobra Giovanni si bo bisa mi awoki, ey Jorge bo no por bula avion, mi ta mustra bo ku mi ta bay bula avion. Anto, mi a usa semper reverse psychology den mi bida. E no ta funciona pa tur hende. E no ta funciona pa tur hende. Pero pa ami el a funciona 100%. Por ehempel, di ta un enfermero, hopi hende papia malo di mi, mi ta pensa yen ku mi mi sa nada ainda, pero awor aki tur hende konosé mi, sa ku mi ta bruder, nan por papia ku e kens di mi trae mi loma, pero por ehempel, si un pashente ta malo, anto ora mi yega einan, nan sa ku skucha kiko mi ta ami ta bisa nan. Anto mi ta bisa esaki ku hopi seguridat pasobra mas mi bes mi ta bon den mi trabou. Den músika, den músika, mi tin un par di kolega, ora mi bisa nan ku mi no ta e mihó músiko, nan bisa mi dje ku basta pa ku kèns. Pero mi ta mi ta pasobra mi ke keda semper humilde, pasobra mi ta un mi ta un tokadó di piano gewoon simpel. Anto hopi hende a bisa mi di kòrda ora mi keda bai hasi konsierto ku hey, konsierto no bai asina aki asina aki. Bo no por hasi konsierto, tin hopi kos ku konsierto. Achteraf, ora nan bisa mi e kos ei, mi por bisa ku mi ta tin sigur un kuater konsierto hopi eksitoso tras di lomba ku mi a hasi na Kòrsou. Konsiertonan ku hende a pensa ku no ta na Kòrsou nan ta. Bon nivel di músika. Anto achteraf, awor aki ainda tin hende ta purba di kibra bo. Ainda tin hende ta purba di papia ku e kèns di bo, pero Mañana ta bisa, Traha den silencio, anto laga bo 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 logronan pasa bo mes. Bo a comprende? Por ehempel, e e bimento di Hulanda aki ta un cos cu hopi hende bisa, no, cu hende bai asina asina ey. M'a lo m'a lucha hopi pa mi bin Hulanda pa un concierto. Awor aki m'a wòrdu invita. pa mi bin toka na Hulanda e konsierto ku nos ta bin tuma lugá dia dieseis aki. Anto tur esaki mi ta yama gewoon danki na Dios. No ta ami mes, danki na Dios ku mi ta kere den Dios, mi ta kere tur kos lo obra semper pa bon pa esnan ku ta stima Dios. Esei ta kon mi beleid e ta. Anto achteraf tur esnan ku ta papia malo di mi, mi ta kere nan por dal bai pero achteraf mi ta gewoon sigui move bai dilanti. Nan ta gewoon letterlijk manera ami mester pone nan piedra sinki pa mi, pa mi gewoon sigui bai yega kaminda. Mi yega kaminda Dios ke mi yega. Step up pa bo sigui subi. Bo sa hopi bia riba peshnan hopi bia nos tin diferente na riba ke riba nan bia nos a papia tambe ku Reini Refok tambe ta over tambe over di e parti gordura kaminda ku hopi hende ta para ketu ku tipo di palabranan e por hurt hende. Pasobra bo sa bo sa kon e lucha nan tin tambe ku su peso. E tin un lucha den e kos ento abo ta bisa abo tanta kos tanta kos bo ta para ketu bo ta hasi kiko e persona. Si, anto hopi hende no sa te ku laatste mi skirbi mi Facebook mi ta bisa ku ey kon hende ku stop di hasiel pasobra bia pasa mi mi ta un hende ku ta masha respetuoso he pero mi a sali kaso meinta letterlijk mi a konta 12 hende a bisa mi ey Mashi mira bo a bira gordo, bo a bira gordo. E di e di diestres hende m'a rabia kuné. Pues e tabata komo na e ultimo, m'a kon rabia e momento ei, anto m'a m'a bira asina hostiná ku m'a heri papia ku hopi mas ègt mas malu kuné. Anto Gina a bisa pa bo mira ki efekto e kos tin riba hende ora nan ta papia asina di bo. Por ehèmpel awor aki asina mi bai afdeling òf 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 mi ta riba kaya anto unda kuminsá bisa mi kos ei, mi ta menesé mi ignora nan. Dikon mi ta ignora nan? Pa mi no mester papia algu ku no ta bon Tampoco. Bo a comprende? Dus esey ta un cos cu ami mes, esey si ta un cos cu mi ta bringando cune ainda, pasobra mi ta masha lief guy, pero tin bia ora ainda bin mane bin papia asina cu bo, bo sa, bo ta purba di maneho mane keda ketu, pa bo no papia un cos cu bo ta hurt nan, pasobra bo no ke hurt nan tampoco, pero si nan no sigui mane, dado momento tin bia bo tin cu echt bisa nan dos tres pida cos si, pasobra mi ta keda ainda, bo comprende? Sí. Bo sa, Jurgen, mi ta contento e parti cu bo a bisa ei, pasobra mas sigui e dia ei ora bo a pone e e stuk ei, anto mama pa ami el a bo sa hopi bia nos ta bezig pa hendenan pa nos stop ku e parti di husga. Bo sa semper bai nos tin un nos ta nos ta judge tur kos nos ta judge nos tin semper un opinion anto hopi bia riba de nos ta hopi bon den judge un hende su aparensia. Ende ta gordo, ende ta flaku, ende ta kiko, ende ta torna. Anto, um, sin para ketu, nos pa kla, nos tin un, un sistema ku nos ta haña ku nos por bisa e hende, hòmber, pero dikon bo ta gordo asina? Òf dikon bo ta flaku asina? Pero nunka nos no por bis'el na otro manera òf eigenlijk, paso mi gordura no ta, no ta molestiá bo segun ami. Anto di dos, um, di dos, um, tin, tin motibunan ku tin ora hendenan ta pasa den e situashonnan ei, anto nos por ta hopi makkelijk pa bisa algu kaminda ku eigenlijk sin nos para ketu nos ta hurt un hende, pasobra nos no sa kiko hende ta pasa den dje. Anto maya e dia ora mi a lesa e stuk ei, el a El a toká mi, no m'a para hopi ketu, mi tabata kompartí ku mi kasá, mi ta bisa mi kasá, Hòmber, wak aki, Jurgen a pone kos aki, anto en bèrdat anto hopi hende a reakshoná, pasobra Sí, tin hopi hopi hende hende reakshoná. en bèrdat ku ta pasa den e situashonnan ei. Sí. Anto, anto p'esei mes e ora bo a bisa hoy tambe ku bo manera di mira e koi ta e ora bo ta bai laga mira ku abo si ta bai hasié Sí. ta algu hopi tremendo. Mhm. Yo ku den den recta final di nos programa, Agradesido. agradesido. Sí. E mi ta e e tema hopi tremendo Sí. mes. Um, sí, mi sa, kiko Jurgen ta agradecido, agradecido p'e? Ami, mi ta agradecido na bosan. Bosnan, hende manera bosnan ku por ehèmpel ta trese hende manera nos dilanti. Bo a komprondé? Pasobra hopi bia un hende ta wak un kaf di un buki pero yunga nan ta habri e buki pa wak kiko tin skibi den dje. Anto mi ta kere awor ki mi ta mi ta mirando e mensahenan ta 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 pop up, bo ta mira hopi hende ta manera tin hende ku mei wak nan famia. Anto e ta e ta e ta e ta yena mi ku un alegria no. Dus un hende ta bisa ma ma lesa yende mes ku nan ta bisando awor aki anto e ta yena mi ku alegria. Anto mi ta agradecido pa sort di cosnan asina aki cu cu nos por maneha un conversa cu otro, nos ta nos ta conocendo mas miyon, mi ta agradecido pa bida, mi ta agradecido pa ondanks tur cos tan malo cu nos ta pasa den dje, bo sa, nos por bisa cu bo sa ayer tabata un dia malo pero awe por ta un dia un tiki mas miyon, anto Nos mester tin, nos, nos, nos mester tin, nos mester, ami ta pensa ku nos mester biba un bida agradesido na Dios tur dia di nobo. Correcto. Foral pena ku ta kon kere den Dios. Tin hende ku no ta kere den Dios, mi ta respetá esei tambe. Tambe. Pero pa nos ku ta am kon kere den Dios, ta p'esei mi kantika konfia Dios. Den momentonan difícil di bo bida bo tin ku konfia Dios. Anto kual ku mi hasi semper semper den mi bida. Mi a bin Hulanda prome bia awor aki djasabado a bira e prome bia den konsierto. Ke konsierto a bai bon òf malu mi no sa, ta Dios mi ta konfia. Anto mayoria bia ku ami konfia Dios e ta bai bon sigur, e ta bai bon sigur. Anto esei ta masha masha importante mes. Dus esei ta mi mensahe semper pa tur hende pa nan kon konfia Dios. Dus mi ta agradesido Pa souiso e programa pa boso atrobe un bia mas. Mi ta spera kualke dia atrobe nos por sinti sinti sinta kombersá pasobra tin hopi ku e papia di dje. Anto, si, si. E promé ku mi bai pasobra mi a lubidá algu. Mi ta mira un hende subi anto el a kòrda mi eigenlijk pasobra bo a drenta tambe área polítiko, Jurgen. Bo tabata bo tabata riba un lista tambe di un partido polítiko. Sí, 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 sí. La La familia. familia. Nos, nos, nos ruman ku tambe nos ta tin. Sí. Sí, exactamente, exactamente. Um, bon, ba bisa ku mi ta hasi hopi kos. Dus, sin bo, sin bo menshoná tur e kosnan ku mi ta hasi ta, mi ta broeder di funshon, mi ta musikante, Mi ta fotógrafo, mi ta, mi ta, e ta un tiki straño, pero mi ta make-up hende tambe. Mi ta make-up, anto Wara, wara, mi wara, ta... wara, wara. Make-up artist. Wara, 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 wara. Sí, sí. Time, time out, time out, time out, time out. Okay, Sí. churut, bai back. Bo ta make-up hende tambe? Sí, mi ta make-up hende tambe, sí, mi ta make-up hende. Mi ta haciendo, mi ta haciendo hopi mas, pasobra mi repara ku e ta, e ta tin bia Dikon mas a sier dor mi saka potrè no tin bia hende ta bin ku nan kara seku seku asina mi di pasobra ki ta pasa mi ta mira kada bia ku mi ta bai saka un kasamentu mi ta mi ta firma e e e e hende ta make up hende mi ta wak e kos mi di pasobra ki ta pasa e kòke mi ta haña por hasiel ma bai banda di kambia kos mi a kon kumpra un make up tasha kasi tres shen piko florin pone mi kasa na kas kuminsá make up subi youtube kuminsá make up Master, master, m'a gusta un Nunca mundo. ba train, Jurgen? No ba train? Rio mi casá, Rio mi casá, m'a cuminsa train. Tata mi promé cliente. Sí, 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 sí. Mi ta ta live, amor. Exactamente. Anto verder, mi ta, manda mi saca, mi ta cushina. Anto, berdad, ta, mi a manda den área político, ma mi tabata un par di aña pasá caba den otro partido, ku ma esei ta mi promé eksperensia. Pero di dos eksperensia ki ku Raish la familia, mi ta kere bastan konosé hopi bon tambe, ta un hopi hopi bon amigu di mi. Dus dikon ma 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 forma par un partido polítiko kuné, dikon nos nos tine, by the way, e partido ta ketu bai tambe. E ketu bai, si, si, Pasobra si. Raish la familia, mi no tin ku bisa nada di dje, tur hende sa kiko e ta hasi. Anto Hendenan asina ei, bo bo sa nan ta bisa e ta e ta manera un magneet, no? Tur magneet ta kos ku ta hala pega semper. Anto ma ma traha den un par di proyekto ku Raizel ku am am ku ku e mi atrobe un focus diferente. Mi ta kòrda e nòmber dje mucha amor aki. Eldrion, Eldrion Sí, Adrion, Regino. sí, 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 Adrion, sí, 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 sí. nos a nos a traha huntu, nos a traha huntu, anto semper nos tabatin un bon un bon band ku otro. Anto ta p'esei e e partido a bini, anto kual ku hopi hende sa ku nos a lo hera di a logra pa nos a drenta eigenlijk e politica e parlamento, pero atrobe no tabata nos momento atrobe, no tabata nos momento. Anto nos a keda agradeci na Dios ku nos a yega asina leu. Dus mi sa ku probablemente aki kuater aña ku nos por bai atrobe, mi ta kere nos no mester di hopi introduccion. Anto e bon dje kos ta ku tur hende mira tambe ku nos no tabata e hobennan ku di repente a bin pa politica anto di despues ta bai. Nos ta e ketu bai, nos ta e ketu bai, nos ta yudando hende ketu bai, Raish ta yudando hende ketu bai. Ami, hopi bia ora mi yuda un hende mi ta mi ta mi no ta bai kambia kos pasobra pasá bo ta hasiel bo ta hasiel gewoon tiki mas den sekreto pasobra ta tur hende ki manera por ta sa ku bo ta bo ta bai siudadano nan. Anto pero nos tur riba nos área nos ta moviendo ketu bai. Dus tur esnan di mi di mi partido ta hendenan ku ta moviendo ketu bai. Ma mira awor Gio Vertino tambe ta den e live, mira Claudia Roy tambe ta un dje mucha el a skibi un kambio Kòrsou aki kual ta hendenan ku a move shel i tera pa nos por a logra. Anto nos ta uní ketu bai, nos ta uní ketu bai. Shannon Well, Shannon Well, Pastor Shannon Well tambe. Sí, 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 un, sí. un amigo master. Semper den mi concierto mi ta gusta invité tambe pa bin hasi oracion. Kameni nos ta moviendo ketu bai, anto esei mi ta gradecido tambe pe ku nos tin hendenan ku osea nos ta willing pa sali pa Kòrsou. Esei ta importante pasobra mi sa bon bon un dia ku nos logra mi konosé, no ku mi konosé tur den su kurason, mi konosé mi kurason, mi sa ku si mi bai hasi algu ta pa bon mi ta bai hasiel e. Anto p'esei mi a drenta politica. Anto nan bisa mi, hopi hende a bisa mi ku si mi drenta politica mi ta bai mi ta mi ta mi ta bai kambia. Mi ta bisa no no, ma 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 eksperensia asina tantu kos mi no ta kere ku mi ta drenta politica bai kambia, helemaal niet. Ja, I nan nos ta. Mi ta kontentu ku e pensamentu, pasobra mi tambe ta kansá di mira en bèrdat ku posishon ta kambia hende. Sí, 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 sí. Ta algo ku e mes e mester wòrdu kibrá pasobra ta imposibel ku nos ta keda tin promesanan anto ora nan drenta no ta hasi nan. Anto e ora ei bo ta bo ta krea un pueblo ku tin deskonfiansa den den gobièrnu òf den Exactamente. Esei esei ta esei ta lamentabel anto esei ta lamentabel anto esei esei ta un dje kosnan ku ta ku nos kier a mustra. Ta bes nos nos a kuminsá mustra ku ondanks ku nos no ta den politika nos si ta sigui yuda. Dus nos ainda ainda tin bianan ku nos ta drenta bario, nos no ta manera poste ofisialmente, pero nos ta kon drenta bario por ta pa wak konta ku por yuda un hende. Raizel si ta hasiel konstantemente, konstante. Shannon Well, Shannon Well ta drenta bario bai papia ku hende. Dus ami, hendenan ku konosé mi sa ku por ehèmpel si tin un hende por ta mal na kas mi ta sali bai wak. Dus nos ta moviendo ketu bai. Anto mi ta kere aki kuater aña ku Dios ke, si Dios ke pa nos ta ideanan, nos ta logra tambe si. No tabata nos momento ainda. No, no, no. E momento di Dios ta e momento man. Exactamente. Agradecido. Ki nos por verwacht di e concierto? Mi taba, mi tabata pensa ku nos ta bai tin pariente mas, pero helaas nan no por a subi. Mi ta kere. Ah, nan no a subi, jammer. No, jammer. Pero ki nos por verwacht di e concierto di dieseis di april aki? Bon, bon, kiko mi, kiko mi por wak? Pa di promé, Le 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 bai ta bendishoná sigur. Le bai ora ora bo wak e kantante ku ta bai kanta di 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 Hulanda bo tin Willy Rodriguez, bo tin Stacy Saturino ku tambe bunita bos, bo tin Jentje, hopi hende konosé Jentje den e e e mundu di farandula ku ta kanta entertainment etcetera, pero hopi hende no konosé den mundu di gospel. Enton ora e kanta gospel e e ta laga bo kurpa haña kippenvel pasobra e ta kanta bunita mes. Bo tin, nos ku ta bin fo'i Kòrsou, bo tin Alicia Lispier, no tin mester hopi introdushon. Bo tin Renier Leefrok, no mester hopi introdushon. Bo tin Angelique Klooster ku den kantika ku mi ta mai pasa, mi ta na Hulanda, mi ta pasa tende un outo toka su kantikanan den outo. Dios ta gana ora mi orashon, forsa renobá. Anto bo tin lokual ku ami ta yama the queen of gospel, Veanira Reed. Veanira Reed, si, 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 Anto, si, si. mi ta papiando kuné awe, mi ta kende pasobra ki ta pasa Veanira, pasobra semper den mi konsiertonan mi tin un parti ku mi ta bisa un sofa sesi, dus mi no a plane'é pa mi hasiel na Hulanda aki, pero mi ta kende Veanira pasobra ki ta pasa, mi ke hasi sofa sesi aki, nos tin ku ponele tòg, bo sa, pasobra mi sa ku por ehèmpel ora nos hasiel ku por ehèmpel ta plain plain e lokual ku mi hasi riba Facebook cover, sali mi na sinta ku mi piano den e ta kanta, dus Mi ta duna hopi detaye dje konsierto, pero e programa ta kla hinká den otro si, pero tin par di kos nan ta bisa ku bo sa ki ta pasa, e kòki mi ke pa tur hende eksperensi'é. Anto e ora ei ta hopi dje kantikanan ku, por ehèmpel, ku bo ta konosí kuné Will Rodriguez, ku a graba e kantika Kalma kuné, e ku e ku Amos Valentin, bo tin e kantika ke tin mi ta pidi Dios bendiciona bo, Angelique Klose ku su ku su kantika na hit, Veanira ku su kantika na ke ta kanta tambe, dus e ta bai ta un konsierto ku kada kantika ku pasa bo ta manda e e lo bon ke bai kantika kaba pero letra ku kaba si pa nos bai esun siguiente. Le bai ta dushi sigur nos ta train. Mi no a bin ku mi banda di Kòrsou. Dus mi a bin, mi a bin Kòrsou, mi a bin Hulanda mi so tin ku mas trempan, anto mi a forma un banda na Hulanda aki. Eerlijk gezegd, mi tabatin hopi miedu, pasobra mi no konosé tur e músikonan, anto un par di músiko ku mi a traha toka kuné hopi aña pasá, un bajista tambe ku mi a toka kuné na Kòrsou, anto verder sobrá músikonan mi no tabata konosé, ta hende a rekomendá mi nan. Anto mi tabata hopi nervioso, mi di, Bo sa, Dios laga tur kos kana bon. Anto ora nos a pasa nos promé ensayo, mi di e konsierto ki tabata bon sigur. Pasobra mi promé ensayo, si tabata e konsierto, e tabata bon sigur. Pasobra tur hende mi ta kere hasi nan huiswerk, ku por ehèmpel ora mi a konta un, dos, tres, e kantika nan zona dushi. Mi ta kòrda mi a manda e kantika, e grabashon pa Angelique, Angelique ta manda kurason so. Anto einan mi ta sinti Mi kurason ta trankil. Dus awor ki mi ta gewoon enjoy. Ta, boso no mira mi ta kana den Amsterdam bai bin, pasobra mi kurason ta trankil, ke banda ta ok, anto tur kos ta kana bon. Tremendo. Sí. Ta benieuwd. Oh, ja, ja, ja. Sí, sí. Mi tambe ta benieuwd. Mi tambe ta benieuwd. E ta bai ta bon. Nos best, nos best pa nos tambe bai. Sí, nos ta best, nos best pa nos stay. Anto por ta nos por hasi interview ku par di hende tambe. Shining Light por hasi interview ku diferente Sigur, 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 sigur. Sigur. Kon bo ta eksperensiá na Hulanda? Ta algu ku bo ta bisa ku bo sa bisa bo a bini Hulanda di dos bia, bo bini di Kòrsou sali na Kòrsou i biba Hulanda. Kon bo ta eksperensiá Hulanda? Mi ta eksperensiá Hulanda un lugá. ku di hopi oportunidat. Dus mi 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 mes pensando pa mi mes mi ta bisa si mi bin Hulanda mi sa ku lo mi bai hasi hopi kos. Asi solo largo kòrtiku por ehèmpel ora mi ta den boto e shon a bisa mi, ey bo ni gana bin tras serka nos pasobra bo ta un hende tambe nos ta mira kaba ku bo ta bo ta bon ku hende anto bo ta siña kos lihe. E shon a lèterlik bisa mi Si mi ke bin tuma kontakto ke muchomber, anto mi ta bin tra. Ke mi di ora ku e pas mi ta mane e e ok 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 dus tin oportunidat na Hulanda. Pero verder ku mi mira ku tin hopi oportunidat anto mi ta kòrda mas skibi riba Facebook tambe lastu ei ku mi su mi ta mi ta mi so eh dus mi a bin mi so af ami ku mi sobrino pero mi sobrino ke mi prima anto mi ta mi so anto tabatin un dia ku malanta me hinka mi no sa ta ta friu wer ta shinishi awe Giovanni ma con hay un tristeza den mi corazon mi no sa ki ta pasa mi mi no sa m'a bira depresiv depresiv anto mi ta un hende ku henter dia hende ta app mi a henter dia mi ta skibi kos riba Facebook pero m'a bira depresiv anto mi ta kòrda mi ta kòrda mi amiga Yentje Mi di Angie, bo ta kere ku nos por hang out un rato awe? Pasobra djis pa mi ta manera, mi no a bisa djis pa mi distraí mi. Mi di ku no, bo Jurgen, net awe mi por, awe ora ku a bisa mi koi, mi wowo a bira glas. Bo kuminsá yora mes. Bo Mi wowo kuminsá a bira yora. Ey, mi, ey, mi di kiko kos aki ta? Mi Landa. mi bai di Rotterdam, m'a gewoon kana, mi ta gewoon kana, m'a sinta friu, m'a bai sinta kome algu, mi ta gewoon Tristu, tristu, tristu. Mi di e koki si mi no ke eksperensi'é mas. Despues hopi hende a bisa mi atrobe ora mi a skibiele, Sí. nan a prueba ripará ku ta hopi hende a eksperensiá esaki. Mi no tabata sa, dus mi ta kere awo ku mi a sa, mi ta kere lo mi tin wak kiko lo mi por hasi, si e no a pasa, ma e ta pasa e dia ei so, anto ya kaba mi sa ta kiko e ta mas o menos, mi sa mi konosé e feeling. Anto Sí. mi ta bisa bo sa, si mi bin Hulanda, Por ta lo mi lo bo ke ta kennan ku bo ta stima mas tantu, por ta bo famianan. Anto mi ta kere nan lo por yuda bo bèrdat si bo pasa den algu asina aki. Dus e parti ei si ku mi pasa den dje ta un parti ku mi ta bisa si mi keda den balansa el a pisa hopi pasobra si bo ta un hende si bo bira depresivo riba un lugar grandi asina aki no ta nada bon. No. Anto esei ta pasa hopi. Esei ta pasa hopi den winter. Den Asina winter mi a na tende. Hulanda Tin hopi hopi hende ta sufri di ta sufri di depresion, anto esei no ta nos di koló pero tambe no di koló ke men hendenan of no di koló hulandes e no tin diferencia e no tin distincion di rasa ni koló pero esei ta algu ku ta sosodé anto ora ku e kos ei kuminsa sosodé ku bo no Jurgen Di bèrdat, bo no ke mira nada mas ku ta solo. Sí, bo ke mira Ya, nada. ya, ya, ya. M'a Bo komprendé. no ke mira nada M'a ku komprendé, ta sí. solo. Ante ora bo ta bisa, Kòrsou ta dushi, Kòrsou ta lugá bendishoná. Kiko? Tur kos di Kòrsou bon bo ta kòrda. Sí, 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 sí. Dus, esei tabata un eksperensia ku mi ta kere nunka mas lo lubidá. Anto, atrobe den mesun banda, m'a m'a bin komprendé mas o ménos Kiko un hende ku ta sinti depreshon lo ta sinti? Anto mi ta kere bèrdat, si ta bira un otro tópiko atrobe, bèrdat tin hopi hende na Kòrsou tambe ta sufri di depreshon, por ta si ta gewoon por ta un algu mental mes, por tin tin mal situashon, pero m'a m'a drenta den nan sapato un ratu pa mi komprende ta kiko ta depreshon. Anto mi ta kere ku bèrdat un next time ku Un hende bisa mi ke ta sinti depresiv, lo mi ta lo mi ke ta para einan p'e si, ku mi por duna un sosten pasobra ora bo ta den e situashon ei, e ta peligroso tambe. E ta. Pasobra bo no sa nunka kiko por pasa. Korekto. E Jurgen, meneer nos a bisa tur nos nos invitadonan a abo tambe danki. Jurgen La Cruz, danki di taba di ta un lus, danki di tabata un lus pa tur esnan den skuridat, Danki, danki di danki. a skohe esnan ku mundu a rechasá, anto Sí. pone nan di kaminda ku nan awor nan a kuminsá bria bèk di nobo. Danki pa tur hendenan ku bo a yuda den hospital, danki pa tur hendenan ku bo a yuda ku kuminda. Jurgen, di nos parti nos kema bo danki i di en bèrdat bo ta un lus, abo awe ta nos shining light. Sigui ke bon trabou i nos sumamente orguyoso di bo. Jurgen La Cruz. Hopi hopi danki Giovanni Jermin, hopi danki biana bosan. Mi ta aprecia cos aki masha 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 hopi mes, anto cualke rato cu mi por yuda cualke otro persona, duna cualke informacion, semper tur hende por acerca mi, anto lo mi ta semper mi portanan ta habri, semper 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 semper. Hopi hopi danki na bosan. E adres, bo no sa e adres pa bo cabes no di e concierto no? Mi no sa e Sí, flyer. e adres ta, e adres ta Fruitweg, Fruitweg. Bo tene mami? Nos wak e adres, nos wak e adres. Um, Operazalen. Operazalen. Den Haag, Den Haag, sí. Den Haag, sí, Operazalen, te nomber ei. Operazalen Den Haag, por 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 kumpra e karchinan online. Si search mi Facebook mai ke ponele, tin un par hende tin karchi, kasá di Willy Rodriguez mi sa sigur ku tin karchi tambe ku ta bende fisika karchi. Anto na porta mi no por bisa sigur ku ta bende karchi na porta, pero probablemente si tambe si. Sa ke prijs ke ta mesun kos, esei mi no mi no ta mi no ta hopi altura di dje. Kiko ta e orario trobe Jurgen? Porta ta habri mitar di seis, mitar di seis, kual ta hopi trempan, mitar di seis, pero e konsierto ta kuminsá shete or en punto. Tremendo, hopi bon. Sí, shete or en punto, mi ta konta un, dos, tres pa nos kuminsá. Sí, sí, atel aki. Agradecido, Gospel Show Opera Zalen, Fruitweg 24, 34, Den Haag. Dia dieseis di april, Rechtstreeks uit Curaçao, Jurgen La Cruz en Friends. Sí, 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 nos tin, nos tin Angelique Klooster, invitadonan Angelique Klooster, Willy Rodriguez, Reniel Rijfrok, Vianira Boy, Reed, Lichely Spier, Harlia, Harliane Jentje Brazil, Deborah Gomez anto ku Stacy. Entrada ta 25 euro, aanvang di mitar di seis Por ta tabri manera pa bisa programa ta kuminsá shete or, anto nos tin pari, nos por wak ku nos por pone aki rato riba. Sí. Nos ya asina hende nan por mira kaminda nan por tuma kontakto pa nan por kumpra karchi. Sí. Jurgen, un bia mas Bueno, danki. sí, un Pasa placer, un un placer. felis anochi i Sí. nos ta tene, nos ta al kontakt. Ok, bon, hopi danki. Mi ruman, bo tambe. Masha masha danki. Bon, Sigui hopi danki. disfrutá di bo dianan, anto nos ta topa pa nos kòmbersá. Amén, amén. Tur kos Blessings. bon. Dios bendishoná Ok. bo. Ayo. Sí. Doei doei. Wow, esei tabata Jurgen, Jurgen. Jurgen La Cruz. Tremendo. Bo sa Great. hopi great ora ku bo skucha e, e, e storia di e persona. Sí. Ora ku bo skucha di unda e persona a, A ku, bini. a bini of unda el a kuminsá. Bo sa? Sí. Kon el a konta kon e ta kuida su mes mama. Un hoben muchu di ocho aña, shete aña. Kon e e amor ke tin pa pa su próhimo. Anto e kosnan ke el a pasa den dje, pero semper el a bisa, bo sa, mi ke maske ku hende por ta ta bully mi òf kinan ta papia, esei a dun'el e forsa. Mi ke bisa bo awe tambe, abo ku ta skuchando, esei ta algu tremendo. Jurgen a bisa ku el a usa lokual ku tabata robes, el a us'el pa bon. Den abo su kaso, No permití nada stroba bo di logra bo metanan. Si bo tin Dios na promé lugá den bo bida, anto bo ke logra sierto kosnan. No permití kritiká òf lokual hende ta pensa stroba bo di bai pa bo kosnan. Anto un homber ki yoben, un hoben, Jorge La Cruz, ta tantu ku el a pasa den dje, pero el a permití no ku nan strob'el. Awe e por bisa, Bo sa, mi ta kinanan pa motibu di Dios, pero e tambe a lucha pa e kosnan ku e tin awoki. Sigur, sigur. Anto, mi ta kere ku lo tin hopi hendenan tambe ku ta pasando den sierto situashonnan asina aki. Tuma esaki komo ehèmpel. Anto semper bai manera nos ta bisa, wak un hende rondó di bo ku bo ke papia kuné, ku por yuda bo, un hende positivo, un hende ku por yuda bo den e situashon ku bo ta, pa bo sali for dje òf pa bo papia over dje, un hende ku por skucha bo, anto tambe un hende ku por motivá bo, inspirá bo pa bo logra bo soñonan. Anto kòrda, nunka, nunka entregá, anto no keda soña. Sa ku soño ta e vishon pa e lokual ku bo ta bay logra. Ke men di ora bo kabe soña bo tin ku lanta, pasobra tin ku tuma akshon. Sigur sigur. E atra ku hopi amor un bia mas Giovanni tambe su kasá nos ta hasi e programa aki ku hopi amor pa boso. Sigur sigur. Pero nos bisa otro siman ku Dios su poder. Si. Otro siman ta kiko? Ta dia di fiesta? Otro siman no. Dos di Pasku ta ta djaluna djamarsu ta di fiesta. Ok. Anto si bo ke topa nos topa nos dia dieseis. Nos ta bai te na e Opera Zalen concierto agradecido. di Jurgen and Friends. Hey, feliz nochi. Nos ta haci nos best. Carla, nos tin, nos tin, nos tin, nos tin mane un, un cosa ki ta nobo nobo na trae pa nos, nos a entende, entende. The shining light. The shining light. Feliz nochi.